Ultimo tambe ta tin un door ku nan ta bezig ta purba di innová nan sistema, tambe diferente muchanan di MAVO no por a sluit aan e ora ei ku tambe ta val bou di esun di doorstroom tussen onderwijs soorten, segun mi. Mi no sa si por splika un tiki mas over di esei, paso si tin gesprekken gaande, kiko precies e gesprekken aki ta enserá? Bon, pa mi, laga mi coregi algo un rato. E nan ta berdad, nan a bin cu un structura nobo den beroepsonderwijs, cual ta HKS-structuur, cual ta un structura nobo. Y a bira tempo pa e renovacion ei. Esey ta un di e puntonan di e problema. No ta cu e muchanan di MAVO no ta sluit aan. Ora bo ta bin cu un sistema nobo, bo no por duna un oude opleiding cuminsa. Dus loke a pasa ta berdad, tin algun oude opleiding cu mester stop pa por cuminsa cu un nieuw systeem. Y un nieuw systeem no ta 1, 2, 3 no pasa tur caminda, kiermen e ta bay geleidelijk aan. E ta tuma su preparacion di e maestro tambe, y esey ta pasando tambe, curso etc. Pa nan. Loke a menciona di aansluiting onderwijs arbeidsmarkt, den e conversacion cu ta tin, nos sigur tambe a menciona e punto di hospital EPI. Y un di e puntonan ta e vernieuwde onderwijsstructuur, cu awo tambe tambe conta pa e opleiding di verpleegkundige na EPI. Y e conversacionnan a wordo hiba tambe riba nivel mas halto. E unico cos cu nos por bisa pa e parti di doorlichting, cu nos a indica caminda e problema ta, entre otro, renovacion di e sistema di onderwijs, cual awo a cuminsa. Y nos tur sa cu tur cos nobo, tur renovacion tin nan kinderziektes, semper bo ta haya, pero esey ta juist e reto pa di biaha pak aan loke ta bay robes. Kiermen atencion pa esey tey. Nos ta calcula pa awo venidero e futuro cu nos tin nos dilanti e schooljaar aki, nos lo mester mira mehoracion di e parti ey, loke ta e verpleegkunde. Pa loke ta otro sector di arbeidsmarkt, berdad. Tabata tin ronde tafel besprekingen, caminda tabata tin bedrijfsleven, sinta cu EPI y EPB. Un dado momento, pa mi duna un ehempel, nos a haci un conversacion cu, por ehempel, SETAR. Nan a indica cu nan ta tuma muchanan di EPI y muchanan di EPB y nan ta contento cu nan, pa motibo cu nan por forma nan, leid nan op. Ora mi a papia cu sector di hotel, den caso aki Timesharing Association, e meneer di no, loke nos ta haya for di EPI, EPB, no ta voldoet. Ami mester kant en klare technici. E no tin tempo pa leid op hende. Anto e conversacion ey den un ronde tafel, unda tur ta na mesa, e discusion ey a tuma lugar, cu school sa, enseñansa sa, hey, esaki ta wordo spera di nos, y bedrijfsleven sa, esaki ta loke nos ta brinda. Anto, m'a comprende recientemente, ta siman pasa, tawata tin un otro encuentro, kiermen den esey tambe nan ta bin cada biaha mas cerca di otro. Comprende cu e no ta algo di un dia pa otro, di overnight cos ta cambia, pero nos por ta hopi satisfecho cu e movecion ta andando y cu poco poco lo yega na algo si. Pero ta berdad, tawata tin gap hopi grandi. E meneer di hotel a bisa nos vlas, there is a gap between education and the hotel sector. Y esey awo a bira bespreekbaar, cual ta un bon comienso caba.